Presque. Pas une minute de silence. Le silence. Presque. Sauf dans la mort. Les vers continuent de jouer leur petite musique. En fond de basse continue, les corneilles noires corbinent. Parfois, le titinement d'une mésange, le croulement d'une tourterelle, le ronronnement du frigo, obsédant, intermittent, glougloutant, le vrombissement d'un camion dans la côte. Au loin, un chien aboie. Pas une minute de silence. L'horloge du clocher sonne 11 heures. À 13, elle ne sonnera qu'une fois. L'église est superstitieuse. Le ciel est d'un bleu silencieux. La lumière printanesque chante. Tendre les yeux vers la lumière pour l'entendre. Fermer les yeux pour apercevoir les battements d'un cœur. Le silence, presque à la ligne, une ligne blanche, muette. Sur la portée, musique concrète. Le bruit entre par tous les interstices. La pluie, goutte qui tombe, régulière, ploc, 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 distrait mon oreille gauche. Dans la droite, le vrombissement de la chaudière à gaz. Le silence est un concept surréaliste, de l'ordre du fantasme. Aimer écrire fantasme avec PH, c'est plus swing. Même et surtout dans la tête, jamais le silence. Là, ça turbine non-stop, sans arrêt pipi, sans pause café, sans station de méditation. Home, ça ne fait du bruit que pour soi. Les autres n'entendent rien. Jeanne, tu en sais quelque chose? Un silence assourdissant, à rendre sourd un sourd. Entend-il son bruit mental, ses pulsations orgasmiques, des acouphènes? Là, il faut le pH. Biophysique du... Une sinusoïde est-elle plus bruyante qu'une ligne droite? Le jaune plus que le bleu, le noir que le blanc, le mouillé que le sec, le vide que le plein? Le de l'herbe qui pousse, la de la pluie, celui, celle de la terre mouillée qui respire, le la de la page presque blanche.